ala kulo kaba ku ya kono tabirin kila be makon kul be da ko to le ya lon ko dum mo le min kada mo tilin du be ya ka wala ko annabi mo nyum mo le mi ya mo tilin do ma de mo kana ke kara ke da kon ta fama ala wotilin ana la lallante ya kadija te wala ya annabi na kadija te wala ke kila bala ana kila ka lafta ke bula itanye safaro ya ata kadija na la mas bagaga tika bagaga jama aya din kila la anala don kamba da mai shara kuma ita safaro la wato la sa kila ratnata anin buhaira anin maisara wa maisara me dada tabiri fuda da sam kila la fawmi ya lon ka te fawmi sam bakar bakili ala fawmi ban anin fawmi na rek mulki ta kamma ala fawmi ban anatana na fando fran sam kotange tanaka wata kotange han wala fawmi ban itul tare ni kolo min dada Allah ta yi mako ina ganye mi yaran fatan kabirin kila sai ta nan anin mai sharaka na ka ije difege mai sarai dan teroke da dike da ta ba bandin mu da mu ka ke da batu akai mun dallahu ta masiro kan wannan bidaro man tambi berla amma ga ko assalamu alaikum ya nabiyullah mina man tambi berla yiru yiri hanna ta yiri jaro nin kila fana mara sekere yi jamba mati kabirin mai sara ye wodan te kadija de alon ko jumu mun ke mu manke mo tensanti wotan bole kadija de aka fu ma musdoki kila kan ta fa ko a nin adaba da ko la ta bafula an mu'mina kila sallallahu alaihi wasallam kadija de usula wuri kadija da kan maka musu ko men sambati urun modan kan maka sa ta kono me ya lon ko miya sikulo bara jibe lummin na fuga kila azafaran fende ya ta musul be julu kan to alanna fulu mu be to ay wala be sika ayadi kila sallallahu alaihi wasallam wala tuna namen sa ta baki anne kada musufen tiyoti idan na fulu siya te ke mati lummin na alatin ne fuga ke mi han fenda no ilo na fulo ni ilo son be mi ke malaka